ХӀинца Аби Хьанифахах лаьцна долу и къамел хӀунда ду хьуна аьлча боху кхо. ХӀунда аьлча Аби Хьанифа валарха, цо юкъадаьххина долу и питанаш, цо юкъадаьхьна хилла долу бидӀаташ, Къуръан кхоьллина ду алар, тӀаккха ахӀлир раъй хилар аьлча шийна хетарг алар тӀехь, хьадис, аят доллушехь, тӀаккха кхин цо юкъадаьхна долу хӀуманаш, АллахӀан сифаташ харцдар тӀехь, цо тоба дарха цхьана агӀор, цо тоба дина боху, вукхара ца дина боху. Цо и тоба динехь а, и дохко а ваьлла кхелхинехь а, амма цо дина долу питанаш, цо яздина долу хӀуманаш, тӀаккха цо яздина хилла долу жайнаш цхьадерш дисна боху. Цундела вайна тӀехь ду, цуьнан и бидӀат, цо юкъадаьккхина хилла долу и ахӀлур раъй хилар, и питанаш цуьнан дисина ду, цундела царах ларло аьлла яздеш ду, дуьйцуш ду шаьш боху кхо. ХӀунда аьлча боху, таханлерчу дийне тӀе кхаччалца, и Абу Хьанифа имам а хеташа, цо аьлларг бакъ а хеташа, тӀаккха цунна тӀаьхьа а богӀуша, и Абу Хьанифас хӀара бах, важа бах бохуша, къамел деш дуккха а нах бу. Цундела вайна тӀехь ду боху кхо, бакъдерг дӀаалар Аби Хьанифи хьакъехь. Ткъа иза ду, иза бидӀатхо хилла хилар, цо Къуръан кхоьллина ду аьлла хилар, цо къаьркъа хьанал дина хилар, цо тӀаккха бусалба волу паччахьна дуьхьал вала мегаш хилар, кхин дуккха а вай хьадийцира, тӀаккха АллахӀан сифаташ цо кхидолу къобалдеш хилла ца хилар а, тӀаккха шозза цуьнга тоба дайтина хилар а. Ткъа АллахӀ Дала ма боху: «إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا». Баккъаллахь ийман диллинарш, юханехьа керстанал динарш, юха а ийман диллинарш, юха а керстанал динарш. Юханехьа и керстаналли тӀехь чӀагӀбелира уьш боху. Аьлча тоба деш ийман дуьллуш, тоба деш ийман дуьллуш верг вуй, иза динца ловзуш хуьлу. Цундела цо дуьззина тоба а дина декъала хиллий те аьлла, иза цигахь хаттар ду. Далла дика хаьа цуьнгахь долу хьал. Амма хӀокхо боху, вай и дийца дезар ду, цуьнах долу цо дина долу зуламаш, и тоба дина велла валахь а, и царах ларвалархьама. ХӀунда аьлча и валарха, цо дийцина долу харц долу къамелаш, бусалба динехь а, бусалба динан хьокъехь уьш дисина долун дера. КхидӀа хӀокхо хьадис даладо 134-чу патарехь: «سمعت أبي يقول عن عبد الرحمن بن مهدي», шена хезира боху, шен дас олуш, Ӏабдуррахьман ибн Махдигара схьадалийна, «أنه قال», цо боху: «من حسن علم الرجل أن ينظر في رأي أبي حنيفة», аьлла. ХӀокхахь, кхо лаха хьашиятехь ма гайтара, «أن ينظر» аьлла долчохь, «ألا ينظر» аьлла ду цигахь. «لا سقط» аьлла ду кхузахь, аьлча, «لا» дӀадаьлла аьлла. Цу кепара хӀара муха нисло хьуна аьлча, маьӀна кхунехь, кхузехь, стеге дика хилар хӀун ду хьуна аьлча, и ца хьажара Аби Хьанифа хӀун бах муьлххачу хаттарехь, бусалба динехь догӀуш долу. Хуьлийла иза Ӏакъидатехь, я хуьлийла иза фикъхьехь а. ХӀокхо хьадуьйцу кхидӀа и иштта хиларх лаьцна, и «ла» бохуш долу иза, «ла нахьи», иза дӀадаьлла хилар, охьадоьжна дайна хилар. ХӀунда аьлча Ӏабдуррахьман ибн Махдис олийла яц, и Аби Хьанифин хьокъехь цхьаллиг цхьа дика хӀума, хӀунда аьлча цо иза чӀогӀа емал веш хилла дела. Аьлча Ӏабдуррахьман ибн Махдис чӀогӀа емал веш хилла ву Аби Хьанифа, хӀунда аьлча и бидӀатхо хилла дела, бусалба динехь керла хӀумаш цо юкъадогӀуш хилла дела, суннат дӀатоьттуш хилла дела а цо. Имам Ахьмада элира аьлла, хьашиятехь хьадуьйцу, Ӏабдуррахьман ибн Махди имам. Ӏабдуррахьман ибн Махди иза имам ву элира имам Ахьмада. Аьлча хӀинца хӀара хьастийна имам Ахьмада. وقال, цо кхидӀа элира: عبد الرحمن ثقة خيار صالح مسلم من معادن الصدق. Ӏабдуррахьман ибн Махди иза дика стаг ву, тешаме стаг ву, шегара Ӏилма хьаэца йиш йолуш стаг ву, элира цо. ХӀунда аьлча Ӏабдуррахьман ибн Махдигара хьадеана кхечанхьара асарш ду Аби Хьанифи хьокъехь. ХӀокхо хьадалош ду цхьаъ а китаб «Ал-Ӏилал ва МаӀрифатир-Риджал» аьлла долу имам Ахьмади жайнехь. قال عبد الله, Ӏабдуллас элира, قال أبي, шен дас элира аьлла, аьлча имам Ахьмада элира аьлла. بلغني عن عبد الرحمن بن مهدي, Шена схьакхечира Ӏабдуррахьман ибн Махьдигара, элира имам Ахьмад. قال: آخر علم الرجل أن ينظر في رأي أبي حنيفة يقول: عجز عن العلم. Аьлча, и бохург хӀун ду хьуна аьлча, стеган тӀаьххьаллиниг хӀун ду хьуна аьлча, Аби Хьанифи Ӏилме хьажар цунна хетарг боху. И бохург хӀун ду? Аби Хьанифа хьожуш хилча, ма гӀаддайна хьал ду цуьнан бохург ду иза. Иза Ӏабдуррахьманца аьлла ду. Аьлча имам Ахьмада имам лоруш, Ӏеламстаг лоруш ву иза, цо элира боху: стеган имам, хӀара Аби Хьанифа вари, Аби Хьанифас хӀун боху те аьлла, эццо бохучуьнга хьажара, иза тӀаьххьаллера хӀума ду-кх стеган боху цо. Аьлча ма гӀаддайна ву и стаг, Аби Хьанифас хӀун боху те аьлла, цо бохучунна тӀетовжуш валахь, цо бохург лохуш валахь, аьлча цунна уллехь тӀехь Ӏеламстаг вац, чӀогӀа тиша хьал ду-кх цуьнан, Аби Хьанифас хӀун боху те аьлла, оццул чӀогӀа воллуш валахь и стаг. Аьлча Аби Хьаниф Ӏеламстаг вац, цуьнгахь Ӏилма дац боху Ӏабдуррахьман ибн Махьдис. Ткъа Ӏабдуррахьман ибн Махьди, вай ма-аллара, имам Ахьмада хьастийна ву. ШолгӀаниг аьлла хьадала ду хӀокхо ат-Тадвин фи ахбари Къазвин аьлла долчу жайнахь. قال بندار: سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول. Бундарас боху, шена хезира Ӏабдуррахьман ибн Махьдис олуш: من نظر في رأي أبي حنيفة فليودع العلم. Мила валахь, элира боху Ӏабдуррахьманас, Аби Хьанифи кхетаме, аьлча цо хӀун боху те аьлла, хьожуш волчо Ӏилма охьадуьллийла. Ва юха олу Ӏабдуррахьман ибн Махьдиса Аби Хьанифа Ӏеламстаг лоруш ца хилар билгалдоккхуш ду-кх вай. Ткъа Ӏабдуррахьман ибн Махьди иза имам Ахьмада Ӏеламстаг лоруш хилла. عالم ثقة صالح боху имам Ахьмадас. Ӏабдуррахьман ибн Махьди иза Ӏеламстаг ву, сикъа ву, дика стаг ву боху цо, имам ву боху цо. Ткъа эцу имам Ахьмада хьастийна волчу Ӏабдуррахьман ибн Махьдис боху, Аби Хьанифа Ӏеламстаг вац. ХӀунда аьлча: من نظر في رأي أبي حنيفة فليودع العلم боху цо. Аби Хьанифи кхетам, цо хӀун боху те аьлла, цуьнан Ӏилман чу хьоьжуш волчо Ӏилма охьадуьллийла боху цо. وبهذا يتبين المراد بهذا الأثر боху тӀаккха. Цу кепара хӀокху асаршчи чу хьаьжча вайна хаало, лакхахьа ялийна йолу асар Ӏабдуррахьман ибн Махьдера билгалдолу вайна. Цуьнан маьӀна тӀехь муха хуьлу, тӀаьххьалле ма гӀаддайна хила веза, Аби Хьанифас хӀун боху те аьлла чу хьоьжуш верг, иштта стеган хаза гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, Аби Хьанифа бохучуьнга ца хьажар аьлла, иштта билгалдолу тӀаккха. ومما يدل، ومما لا فيكون ألا ينظر في رأي боху. ХӀунда аьлча: إن هذا الأثر سقط منه حرف لا боху. Цу кепара أن ينظر бохуш долу цу шина дашан юкъахьа ла хилла, и ла дайина и хьадалинчо. Цундела цигахь ألا ينظر في رأي أبي حنيفة аьлла, иштта йиъна ю и асара ша нийса ерг, боху. ومما يدل على أن هذا الأثر لا يدل على الثناء والمدح боху. Цу кепара кху лакхахь йиъна йолу и асар яри, иза Аби Хьанифа хьастош йиъна яц боху кхо. أن قائله هو الإمام عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله. И аьлларг Ӏабдуррахьман ибн Махьди ву боху кхо. وقد كان شديد الذم لأهل الرأي. Иштта хилла ву иза емал беш ахьлур-раъй, ткъа ахьлур-раъйехьа цхьаъ церан корта имам Аби Хьанифа ву. والرواية عنهم ومن أقواله في ذلك. Иштта церан цу хьокъехь диъна долу цхьадолу асарш тӀаккха хьадуьйцу хӀокхо. Ал-Ӏакъили цо элира аьлла хьадуьйцу, ад-ДуӀафаъ аьлла долчохьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна. سمعت محمد بن بشار يقول, шена хезира боху Мухьаммад ибн Башарас олуш: ما كان عبد الرحمن بن مهدي يذكر أبا حنيفة إلا قال: بينه وبين الحق حجاب. Ӏабдуррахьман ибн Махьдис хьаха ма ца вора Аби Хьанифа ша олуш хилла бен. Аби Хьанифин юкъахь а бакъдолчун юкъахь а пардо ду олура боху. Цу кепара Ӏабдуррахьманца билгалдоккхуш хилла Аби Хьанифина Ӏилма ца девза, цуьнгахь Ӏилма дац аьлла. ХӀара къамел дуккха а нах а шайна хезча, баккъал цец а бевр бу, вай юха а тӀаккха а боху, Аби Хьанифегахь Ӏилма дац аьлларг а, иза Ӏабдуррахьман ибн Махди ву, имам Ахьмада имам ву аьлла волу. Иштта ша имам Ахьмад ву, имам ШафиӀи ву, тӀаккха Малик ибн Анас ву, иштта кхидӀа АвзаӀи ву, иштта эцара лоруш ца хилла иза Ӏеламстаг. Эцара лоруш хилла иза иштта бидӀатхо. Иштта Ал-Хьилийя аьлла долчо хьадуьйцу: «ما كان يدري أبي حنيفة ما العلم», аьлла, цу чохь хьан билгалдоккху. ИссолгӀачу мужалладехь, 11-гӀачу патарехь. Ва ма вацара Аби Хьанифа Ӏилма девзаш боху. ХӀокху суннат жайни чохь 135-гӀачу патарехь. «ما كان يدري أبي حنيفة ما العلم». Ӏилма хӀун ду хууш ма вацара Аби Хьанифа боху. Цхьаболу наха дуккха а цецбер бу хӀара асарш шайна хезча, амма хӀара асарш шаьш бакъ ю. قال عبد الرحمن بن عمر, Ӏабдуррахьман ибн Ӏумарс элира: «سألت عبد الرحمن بن مهدي», ша хаьттира Ӏабдуррахьман ибн Махдега. «قلت: نأخذ من أبي حنيفة», элира, ша элира боху. Аби Хьанифегара Ӏилма хьаоьций вай аьлла. «ما يأثره وما وافق الحق». Бакъдерг, бакъдолчуьнца цуьнан догӀуш дерг аьлла. «قال: لا، ولا كرامة. جاء إلى الإسلام ينقضه عروة وعروة لا يقبل منه شيء». Ца оьцу элира боху. Аби Хьанифегара цхьаллиг цхьа хӀума хьаоьцур дац вай, элира цо. Аби Хьанифа мила ву хьуна аьлча, жим-жим цхьацца гӀулч йоккхуша, ислам дин эшам бина, зедина стаг ву, элира боху цо. Иштта «Ахбар аш-шуюх» аьлла долчу жайни чохь элира аьлла хьадуьйцу хӀокхо Ӏабдуррахьман ибн Махдис аьлла: «ما هبطت فتنة من السماء إلى الأرض أضر من أبي حنيفة», боху. Ӏабдуррахьманас элира аьлла хьадалош ду, стигалара цхьаллиг цхьа фитан лаьтта охьа ма ца доьжна, шел зене долуш Аби Хьанифел а аьлла цо. Оццул чӀогӀа асарш хьайиъна, аларш хьадаьхкина Аби Хьанифи хьокъехь Ӏеламчу нехан. 126-гӀачу патарехь хьадуьйцу кхо кхидӀа, ас-Сунна долу хӀокху жайни чохь, Ал-Хьусайн ибн Ӏабдиллах ан-Нисабури, цо элира аьлла: «أشهد على ابن المبارك شهادة يسألني الله عنها أنه قال لي». Ша тешалла до, элира цо, Ибн Мубарак, цо шега элира аьлла: «يا حسين, хӀай Хьусайн», аьлла. «قد تركت كل شيء رويته عن أبي حنيفة». Аби Хьанифегара мел хьаэцна долу Ӏилма, хьадис ша Ӏаддитина хьуна, элира боху цо. Аьлчи Ибн ал-Мубарак вари, цо элира боху: ша Ӏаддитина хьуна Аби Хьанифегара мел схьаэцна долу хьадис, мел схьаэцна долу Ӏилма. Цул совна: «فأستغفر الله وأتوب إليه», иштта ша Аллахье тоба до хьуна, ша дохко волуш шена гечдара доьху ша Деле аьлла. وسيأتي نحوه, иштта цуьнах тера кхин догӀур ду бо. Аьлчи, хӀунда аьлча и Аби Хьанифа хилла ву бидӀатхо, ткъа бидӀатхочуьнгара Ӏилма хьаоьцуш дац, схьаэцчо тоба дан дезаш ду. И ду и цигахь дерг. ШафиӀигара хьадуьйцу, Малик ибн Анас элира аьлла Аби Хьанифи хьокъехь: «لا يرجع إلى الصواب إذا بان له», аьлла. Аби Хьанифа шена бакъдерг гучудаьлчи, и бакъдерг тӀе ца лацара цо аьлла, хьадийцина «Тарих Багъдад» аьлла долчу жайнехь. КхидӀа хьадуьйцу пайда бар аьлла. Иштта кхидӀа хьадуьйцу «Манакъибу ШафиӀи» аьлла долчехьа: «وليس فيه ذكر لأبي حنيفة، وروي أيضا عن حرملة ابن يحيى قال», цуьнгара хьадуьйцу: «سمعت الشافعي يقول», ШафиӀис олуш хезира аьлла шена: «من أراد الحديث الصحيح فعليه بمالك». Сахьихь хьадис дезаш далахь хьуна, имам Малик вари, цуьнгара хьаоьцийла ахь. «ومن أراد الجدل فعليه بأبي حنيفة». Амма цхьа къийса вала лууш ву йо тӀаккха, Аби Хьанифи, цуьнан мазхӀабе волийла хьо. «ومن أراد التفسير فعليه بمقاتل ابن سليمان». Амма хьуна тафсир дезахь, тӀаккха Мукъатил ибн Сулайманан тӀе а войла хьо. Аьлча хӀокху меттехь лууш дерг хӀун ду аьлча, Аби Хьанифа къийсалуш хилара, Шен харцонца шена дуьйцуш долу бакъдерг тӀе а ца лоцуш. فهذه الألفاظ الصحيحة المروية عن الشافعي, аьлла, 137-гӀачу патарехь хьадуьйцу хӀокхо. Ткъа хӀара дешнаш схьадеъна долчу, шаьш бакъдолуш долу ШафиӀегара имама, في هذا الباب، وليس فيها ذكر لأبي حنيفة إلا في الجدال والرأي، وهو كذلك. Кхин хӀара ду аьлла хӀума дац цигахь, цхьа хӀума доцург, Аби Хьанифа иза къийсалуш хилара, бух балийча, бух тӀе а ца лоцуш. قال أبي حاتم رحمه الله في المناقب, Аби Хьатимас хьадалдо шен жайни чохь ал-Мунакъиб аьлла долу, حدثنا الربيع بن سليمان المرادي قال سمعت الشافعي يقول, ШафиӀис аьлла аьлла хьадалдо: أبو حنيفة يضع أول المسألة خطأ ثم يقيس الكتاب كله عليها. ХӀо меттахь гучудолу Аби Хьанифа Ӏилман дуьхьал волуш хилара, шен луъучу кепара Ӏилма леладеш хилара, Ӏилманна и муха лело деза ма-дарра цунна хууш ца хилара.